Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыс аалдағы мал имҷілерінің пӧлиинде ӱс кізі тоғынча. Мал имҷізі Сергей Иптышев, фельдшер Арнольд Косачаков паза санитарка Нелли Кучугешева. Пуш асхызын тізең олар чон малына прививкалар турғызарға тӧртеелең чӧрчелер. Марина Сербегешева улуғ опыттығ имҷілер холында практика иртче. Сағам олар інек-пуғаларға ӧкпе ағырынаң тоғыр им турғысчалар паза полғаннаң на хан алчалар. Хан ол исследование, как плановый есть, обязательно каждый малдың салчатхан итті прай хан исследовать полып, там, бруцеллёзха. А пісте мында случай пол килче, тігі чыл, 16 чылда, Вероскисті сыххан мында бруцеллёз ағырығлар. Ол малды сразу чох итірчебіс. Ниме, и чтобы, ну, хозяйство, чтобы благополучно каждый хозяин полған. Чоғархы Асхыс аал чӧбінзер тӧрт аал паза ікі станция кірче. Пу кӱнге читіре мындағ тоғыс позы Чоғархы Асхыста, Кизлас, Казановка станцияларда паза Улуғ Кічіг аалда иділ парған. Ирткен пятницада тізең мал имҷілері Аңҷылчон аалда полғаннар. Анда чурттығ сигіс сӧбіренің малына кирек прививкалар турғысханнар. Чоғархы Асхыс аал чӧбінде прай 3500 інек мал санға алыл парған, 7500 хой пічікке кирілген. Мал имҷілерінің хайиинда ідӧк 1000-ға чағын чылғы паза олох син сосха. Кӱскӱде паза часхыда турғысчаң имнер оларға прай тикке пирілчелер. Имнерге піске ГКУ РХ, Аскизский ветстанция анартын пирчелер, врач-эпизоотолог района Игорь Сергеевич Васильчаков. Пар килчебіс, обработка алнында прай по плану, ханҷа поголовье пістің числится, и анҷа имнер пирчелер, вакциналар, туберкулиннер прай. Аңҷылчон аал Хакасия правительствозының программазында. Аны хоостыра мында чурттығ чонға інек, хой паза ат ӱчӱн ахча тӧлелче. Чылда ікі хати. Андағ хабазығ аал чуртағҷыларының кӧңніне тың кірче. Аннаңар олар мал санын чыл сай холларға кӱстенчелер. Кӧзідімге, ӱс чыл мының алнында піс сурған сӧбіренің малы пу син полбаан. Кульмеевтер программа полызиинаң інек санын 200-ке читіріп алғаннар. Киректелчеткен прививкаларны олар ідӧк иртірбин турғыстырчалар. Иди итпезе, мал имҷілері оларға ит садарға чаратчатхан пічік пирбестер нооза. Пу кӱннерде інек малға прививкалар турғызары паза хан алары Казановка аалда тоозылар. Имҷілер анда чон малынаң ӱс кӱн айғазарлар. Анаң тез чидер хойларға, аттарға паза сосхаларға. Пір сӧснең, мал имҷілеріне сағам ӱр нимес пӱдіріл парған нап-наа турада одырарға пірдее киліспинче.